Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Ya. Nah, sekali ini onde-onde. Eh, jangan. Torang pe kue kesukaan ini nanti Pak Guru, kue onde-onde. Saya mau makan uti. Buat orang punya dua ini. Orang dua punya ini. Bukan tidak bakal, pas-pas. Bala. Tidak boleh bala ini. Ada gula di tengah, ada depe mo tapancar depe gula. Baru? Baru Pak Guru mau. Tidak boleh mau bala dua ini. Kase jo apa yang tatempel di kue ini dia, Pak Guru. Oh, memang apa tang? Kenapa ada sisa lagi? Oh, itu. Ada sisa. Enak ini, enak. Supaya sama-sama ada makan torang. Bo masalahnya kalau mo bagi ini tidak boleh mo tabuang depe isi di tengah. Ada isi gula merah ini. Eh. Makan. Ini so makan, kalau pas tidak makan.